Indik gegawang upacara prengge Ida Betara Sakti ring Pura Paesan Wanagiri. Dan Ida Betara Sakti, pang mamargi Ida Betara Sakti makalian, wau Ida Dane jagi ngiring saking ungkur. Nyujur palinggih Ida Betara Sakti Tri Kahyangan Jagat, Pura Ulun Danu Batur, sane magenah ring Desa Adat Songan. Danu Batur, sane magenah ring Desa Adat Songan. Ajeng ring rati jero-jero sinareng sami peken, parekan bawon iriki. Titiang ngangganin krama panjaga pembalan aturang krama suksma. Riantukan daging pamargi pasucian, margi pamratian Ida Betara Sakti. Pura Paesan Wanagiri, Betara Sakti Lekeman, sampun luar biasa. Sabda karya Ida Betara pamargi anut ring daging pangabdin krama titiang ring jagat Pembalan. Majanten sampun pangrauh krama titiang antuk kirang-kirangnyane. Titiang pinaka angga krama. Nénten mari, ageng rina pangampura. Inggih puput, matur suksma. Utamanyane, Ratu Ida Dane saking jagat Bebalang Bangli, gumantinyane titiang saking pengayah iriki, taler nunas ageng rina sinampura, unggulan penyanggra, taler genah kayuh puniki duénang rawuh, menawi teken prasida raris wargi kenak ring sajeroning nanggap rina sinareng sami, titiang banget mangsaratun. Indik pangiring Betara Sakti saking Bebalang. Terus sané nénten ngamong Begawan, medal demun. Irika jantosang ring jaba utawi ring Nggih. Nggih, nggih. Sané mangkin iraga sareng sami katur sané mrasa sumber kahidupan. Sampunang lali nunas amerta ring Pura Linggayu Pradé Sasondan. Riantukan Ida Betari Déwi Danuh sané ngriptayang karahayuan karahajengan. Riantukan Ida Betari Déwi Danuh sané micayang karahayuan majeng iraga sareng sami ring sajebag jagat Bali. Punika awinan sampunang lali nunas amerta ring Parahyangan Ida Ibu Déwi Danuh, Ulun Dadi Batur Pradé Sasondan. Swasti prapta, krama pamedek makasami saking Désa Bebelan Bangli, rahina mangkin, jagi secara wake, luput. Malu karena waktu kali ini lumayan lah. Palang, palang, cantik, palang. Betara, kurenané sampun rauh ring Natar Trisakti ring Ulun Danu. Mangda prasida Betara jagi gegoan ayawang. Oke, sana lagi, Kadek. Main, Kadek. Ya, main. Oh, main, main. Di pinggir kita nemu bos, touring. Oh, kamera nih. Kamera ada salah sih, ya. Oh, ya. Ya, ini aja kayaknya boleh ya. Pas, pas, yang pasti. Oh. Ini kamera nih, pas. Oh, asli nih. Ada, ya, bagus, bagus.